Nyob zoo, ntawm no yog peb Hmoob The Lion na. Hnub no kuv coj nej los ntsib rau David Yang los yog peb tus nab roov uas nrov tshaj plaws nyob rau tam sim no na yom. Yuav nrog koj tham me ntsis txog ntawm koj tus kheej, koj lub npe tiag tiag hu li cas? Kuv npe Hmoob ces yog Nuj Xwb. Nuj Xwb Hmoob Yaj, kuv niam kuv txiv lawv tis. Tab sis npe Meskas ces yog David. David Yang. Tam sim no koj nyob rau lub lav twg ntawm teb chaws Amelikas? Tam sim no kuv nyob California, tab sis mas yuav tsiv rov qab mus rau Wisconsin. Tsis tshua ntev no. Yog thawj zaug nkauj ntawm koj lub neej, koj pib thaum koj muaj tsawg xyoo? Tej zaum 16 xyoo. 16 xyoo. Yog ntawd uas zaj nkauj uas tib neeg yuav pib caum koj pib paub koj los yog txoj twg? Txoj ntawd yog Txhob Dag Kuv, nkauj Hmoob, thawj zaug zaj nkauj Hmoob kuv sau lus Hmoob. Ob hnub ntawd ces kuv sau nkauj Amelikas ces kuv sau ntau zaj thiaj tsis tshua nco qab tias yog zaj pem kuv. Yog rau qhov tias kuv pom tau tias nws yog ib txoj nkauj uas raws li peb mloog cov nkauj Hmoob los yom ces nws txawv ntawm sab Asia tim no yom, rau qhov koj li style mas nws dua ib style uas cov vaj luj lawv nyiam nyiam no na yom, leej twg tsis tau paub ces kuv qheb mloog tau na. Yog li ntawd koj xav li cas rau qhov tias peb caw koj los ua lub concert The Lion no thiab? Kuv yeej zoo siab kawg mas kuv zoo siab tau ntsib nej tag nrho ces kuv muaj siab tuaj lawm, peb tuaj ib lwm no ces kuv twb ntsib phooj ywg, muaj phooj ywg coob coob lawm ces lub kuv tuaj txog tim no ces yeej muaj siab kawg. Koj cov fan tim no coob heev os, lawv tseem tos tos koj rau qhov tias peb muab promote ces lawv yeej pom tau tias ub David tuaj na, lawv xav xav tuaj koom koj kawg nkaus na. Ces kuv xav kom koj faj ob peb lo lus rau koj cov fan rau sab Thaib thiab. Nyob zoo rau nej cov nyob tim sab Thaib teb no, hnub 3 hli ntuj vas thib 29 ces kuv yuav tuaj ua Lion concert nrog phooj ywg no yom. Zoo siab nej tos txais kuv thiab kuv xav tuaj nrog nej lom zem ib hmo, yog nej muaj sij hawm no ces tuaj nrog tuaj koom peb thiab. Shout out to all the fans in America and Thailand. Thov kom nej tuaj koom peb hnub 3 hli ntuj vas thib 29 na. Hope to see you guys there in America and Thailand. Thov kom nej tuaj nrog peb na. Sawv daws tuaj rau qhov tias peb muaj cov nab nplooj coob coob xws li David Yang los rau sab Amelikas teb los thiab, tsis tas li ntawd tseem muaj ICU, Laib Lau, los rau Big Band, ua coob heev na. Rau qhov tias cov no yog peb cov nab nplooj uas muaj suab nrov npe nyob rau sab Thaib teb thiab sab Amelikas teb. Cov phooj ywg uas nej nyob rau sab Thaib lossis Nplog teb, Nyab Laj teb, Amelikas teb los tuaj koom tau peb na, rau qhov hnub ntawd mas yog ib hnub uas peb yuav tseem concert uas loj tshaj plaws nyob rau hauv Thaib teb lossis rau lub จังหวัด tam no na yom. See you soon.